Hallelujah. Ṭha a kan tu Pathian Jehovah a min thiang thangṭhat ko seh. Tuzing tuzan lei caan zongah Bawipa zaangfahnak dawtnak thawngin dawtnak ka pa zong dam tein zan ihnak chung Bawipa nih a kilven i hika zawn ah kanmah lei tuzan lei caan zong ah hin Pathian bia i hrawmṭi dingin caan a hong ka pek ṭhan caah hin ti ka pa cung zong kan i lawm i damnak caan ṭha a serpiaktu Pa Pathian cung zong kan i lawm timi te kha van chim ta ka duh. I pa kan i lawm tuk hringhran bantuk ṭha na kan pek caah khan te na cungah khan kan i lawm. Pa tu nih thluachuah in pe chin seh timi kha kan ah ta ka duh. I tuzaan hi nizaan kan chim bantuk khan Hebrew cakuat hi Leviticus timi tlangbawi sinak mi si tiah ka pa nih ti caah khan Leviticus timi tlangbawi sinak a din khan Deuteronomy kal ding si ko nak khan hi hi ai pehtlai mi si ti caah khan Hebrew kha ka pa nih khan kan kalpi kal sila ṭha timi ah ruahnak a kan cheuh caah khan a ṭha ko cu teh tiah khan kan ti i kan vun per tikah khan Moses Moses caṭialmi panga ti hlan ah ti zong kho ko lai na tin khan te a biapi mi cu a Moses caṭialmi nak man in khan kan fian kha biapi deuh caah khan Bible pakhat le pakhat ai peh ning te kha anmah a saupi kum 40 kum 50 chung Bible a relmi le a lehlami nih an theihmi kha kannih nih kan i fiannak ding caah cun a ṭha deuhmi si. Cucaah cun aho cio paoh kha tuzaan zongah Bible ca te zong a si khomi nih nan kut nan hmaika te i chiah cio in le cun catlap le bawlpen zong kha te ka pa ṭialmi chungah roling bia tampi a um. I atu thengmang in nan ti khawh lo zongah atu zongah khan van dawi khawh ṭhiamṭhiam ka si ko. Zeicahtiah hika zawn ah Lungmali Ministry ah khan a kan rak thlah zungzal ko timi te kha sau nawn in biahmaiṭhi ah khan van chim ta ka duh. Tuzaan zong caan kan kan hman tawn ning te khan Cathiang hika zawn ah kan cawn dingmi kha ka van rel ve lai i cuticun ka pa nih hramthok thla kan campiak lai. Cuticun cawnnak chuah khan a kan luhpi ko lai timi te kha van chim ta ka duh. Cathiang ka von rel lai. Hebru dal khatnak khan ka van thok lai. Hlan ahcun Pathian nih kan pupa hna sin i bia a chim tikah profet kha a rak hman hna i a cheuchum tete le phun dangdang in a chim ning cu a rak si. Sihmanhsehlaw atu kan chan, chan hmanung bik a simi chan ah hin cun kan sinah a Fapa in bia cu a chim. Amah thawng cun Pathian nih van le vawlei vialte kha a ser hna i amah cu Pathian nih a donghnak i zeizong vialte uktu ding i a thimmi cu a si. Pathian kan relmi Bawipa nih thluachuahnak pek piak ko seh. Ka Pa ram cam ding in Jesuh min ka sawm. Thla ka cam lai. A thianghlim i kan daw biktu Jehovah kan Pa. Tuzing zongah hin caan ṭha na kan pek, hmun ṭha zong na kan sersiam piak. Na bia ah hawikomhnak nei ṭhan kho ding in ka ke pe ummi hna Zoom hmangin kan i ton ṭhan khawhmi hi sunglawi tuk caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Aw thiangmi ka Pa, tuzing ah hin Hebru miphun hna zumtu lak i cakuatmi hmangin hawikomhnak nei ṭhan kan i tim i hi nih hin hmailei na keneh zulhnak ah thazaang thar, ruahnak thar a kan pek i nangmah he nunzia kan thiamnak ding caah bawmtu ṭha bik i a can ṭhan khawh nakhnga aw Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai law kan umpi hram ko rih. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ba kan lawm tuk. I kan deuh va hlan te ah khan hika zawn ah online in te live in thawngṭha rak kan hrawmmi kan u kan nau nanmah zong hika zawn ah te share le like te khan kan bawm u law cu cu hika zawn ah ministry ah pakhat le pakhat kan bawmh cio le Bawipa ram kauhnak ding ah aho paoh kha kan bawmh cio a si timi te kha thawng van that ta kan duh. Zaangfah nawl kan duhmi hna cu like le share te khan kan bawm u law like le share nan tuah tikah mi tampi nih an rak hmuh i cuticun Pathian thawngṭha kha kanmah le kan umhmun cio in kan ṭhan kan ṭhan kan phawtzamh cio a si timi te kha thawngthanh ta hna ka van duh hna i. Zaangfah kan nawl hna, like le share khan ka bawm mu. Hi ka pa pakhatnak te ah keimah nih hi Hebrew kong te hi te pakhat bia kan hal la le mah kha cawnpiaknak chungah na van kan luhpi chih te la. Hi Israel timi le Judah timi le Hebrew timi hi te Hebrew in Israel, Israel in Judah timi te kha zeitin dah a luan dan si timi te kha zaangfah tein va kan chim lo. Mah khan cawnnak ah va kan luhpi te ko. Ke lawm. A si ngai te. Hebrew timi hi hmaisa bik i aa rak thawknak cu kan rak cawn cangmi Genesis tiah kan rak theimi ah khan Abraham kha Hebrew mi tiah hmaisa bik ah kawh a rak si. A umtuning taktak cu tiva ral minung tinak can khi a si. Zeicahtiah cun Kanaan ram in Abraham Pathian nih a kawhnak ram hi a hlat ngaingai i beng thongkhat le zanga dengmang kan ti ko lai cu aa hlatnak hmun a si. Cu ruangah cun a karlak hna ah khan tiva ngan pipi Zufre tivapi te hna kha an um i khakha Pathian nih Abraham a van kawh tikah mah kha Zufre tivapi kha tan in a ra i nitlak lei a ra thluahmah i cuticun Syria ram te hna, Syria ram te hna a rak tan thluahmah hnu ah khan Kanaan ah a rak lut i cu Kanaan i a luhka ah cun Kanaan ummi hna nih Abraham cu Hebru mi an rak ti i amah nih Hebru mi ka si zongah ti lo i Kanaan i a ummi hna nih khan Abraham kha Hebru mi an ti i a sullam taktak cu tiva ral ah a ummi minung tinak khi a si. Le cuticun cu Abraham i a hrinthlakmi paoh kha Hebru mi tiah ti kha an si colh. Asinain a hnu ah Abraham fa Isak, Isak fapa Jacob, Jacob fapa 12 hna kha Jacob kha a min thlen a si i Jacob an in ti ti lai lo, Israel tiah na ti, ti na si cang lai a van ti caah kha Jacob nih a hrinthlakmi paohpaoh kha Israel miphun tiah an van ti ṭhan i cu Israel mi hna cu Phun 12 an si Jakob fa kha. Jakob fa 12 lakah khan Judah kha aa tel caah mah kha Judah kha Jerusalem an khuapi hngaktu ah aa cang i cuticun Judah mi an van ti ṭhanmi cu Jerusalem khua a hngaktu tinak ah khan a ra ṭhan hoi. Cu ruangah cun a min rat ning te ai chan ning kha theihthiam a herh i Abraham cu Hebru mi an ti caah a hrinthlakmi vialte kha Hebru mi an si i cu Abraham hrinthlak lakah a chan thumnak Jacob kha Israel tiah Pathian nih a min a thlen caah Jacob fa 12 kha Israel mi an van ti ṭhan i Judah mi ti cu kha Jacob fa 12 lakah Judah a um caah khakha Jerusalem hngaktu a van si caah Judah mi an ti. Judea ram ti te hna an van ti kha kha Jerusalem kulh chung kha Judea ram si i khakha an min a rat ning cu a si. Le kha a si ahcun tuzing ah hin Hebru cakuat hi lut tau sih law tiah ka tinak a chan hi kan cawn lengmang mi Moses cauk panga chung i kan hmuhmi biaknak he aa pehtlaimi cu Judah biaknak, Israel biaknak, Judaism, kan cawnmi Judaism kong si. Leviticus timi tlangbawi sinak vialte hna kha Judaism, Judah biaknak ti kha si. Mah kha kan cawn lio ah khan Zei ruangah dah Hebru cakuat ah luhpi ta hna kan duh tiah cun Biakam Thar Baibal ah hin Judah biaknak le Khrihfa sinak, Judaism and Christianity, mah kha cuaithlainak cauk a um chun cu Hebrew cauk hi si. Kha ruangah khan kha a cuaithlainak te khan van lut ta u si law ti kha duhmi si. Tuzing hi a biahmaiṭhi kan zoh manh ahcun a ṭha ko lai. Biakam Thar Baibal uk 20 le uk sarih lakah hin Hebru cakuat timi hi ai dan khunnak a pakhatnak cu a ṭialtu ahodah a si tiah hngalh lomi si. A dang uk 20 le uk ruk hi cun hngalh dih. A ṭialtu kongah pakhat hmanh buainak a um lo. Amah ṭialmi si ti a fiang tuk ko i Mathai cu Mathai ṭialmi, Luka Luka ṭialmi, Marka Marka ṭialmi, Johan Johan ṭialmi. Lamkaltu le Luka ṭialmi si a fiang i Rom cakuat in Filemon tiang cu Paul nih a kuatmi a si ti a fiang ṭhan ko i asinain Filemon a hung dih i Hebru timi ho nih dah ṭial? Hi cakuat hi timi kha a fiang ti lo. Kha a pin lei kha hong fiang ṭhan hoi. Peter cakuat cu Peter ṭialmi si ko, Johan cakuat zong Johan ṭialmi si, Jude cakuat zong Jude nih ṭialmi si. Biathlam timi zong cu Jesuh nuzultu Johan ṭialmi a rak si ṭhan fawn ko ve. Zeihmanh a ṭialtu kongah harnak pakhat hmanh a um lo lio ah mah hi Hebru cakuat tu hi cu a ṭialtu hmanh hngalh a si lo caah hin a phun ai rak dang taktak ti hi kan hngalh ta hi a herh ngaingai. Bible sianginn i Bible cawnnak lei zong ah hin Hebru cakuat hi ahodah a ṭial hnga timi fak taktak in Bible scholar pawl nih an hlat len ko nain a donghnak bik i biakhiahnak an tuahmi cu Hebru cakuat a hngaltu cu Pathian lawng lawng a si. Biakhiahnak an tuah cu. Asinain ahodah a si lai tiah na zumh timi biahalnak um sehlaw kan zumhmi cio hi me ah thlau sih law aho nih dah me tam bik a hmuh lai tiah an ti si ahcun Paul nih hin za ah 90 nak me a hmuh bak lai. Cucaah Hebru cakuat ṭialtu hi Paul a si lai tiah a zumh in an zumh. Asinain mi za 90 nih a si lai tiah an zumh nain Hebru cakuat ṭialtu hi Paul a si tiah fehternak a um kho lo. Confirm an tuah kho lo. Zeicahtiah a ca chungah khan a um lo caah a si. Le zeiruangah dah Paul a si lai tiah an zumhnak a chan a fehter ko an timi pakhat cu Hebru cakuat a donghnak dal, dal 13, caang 20 le caang thumnak te kha van rel ta hmanh law dal 13 caang 20 le caang thumnak kha. Kan unau Timote kha thong chungin a chuak cang ti theihter kha kan duh hna. Ha kha. Hika cakuat a donghnak ah hin cakuat ṭialtu pa nih hin kan unau pa Timote kha a ti tikah hin Timote hi kan unaupa a titu hi Paul lo cu hodah um lai? Zeicah? Paul nih missionary khualtlawn a voihnihnak ah Timote cu aa kalpimi si. Sau nawn an i zulh hnu ah Paul nih Timote cu pastor rian kha a khinh i khua pakhat i kawhhran ah a ṭuantermi pa a si. Cucaah Timote sinah hin voihnih Paul nih ca a kuat. Cu ruangah cun Hebru cakuat hi Paul cakuatmi a si ko lai ee tiah an zumhnak i ah hram an bunhnak cu atu i relmi kha a si. Cucaah cun Paul a si hrimhrim ko lai hi cakuat ṭialtu hi tiah an ti. Asinain a si taktak timi fehternak confirm an tuah kho lo. Le cucaah cun hi cakuat ṭialtu hi hngalh loin atu tiang a um i cucaah cun nihin ni tiangah Hebru hi chim an i timh tikah biafang an hman tawnmi cu Hebru cakuat ṭialtu nih ti lawng hi an hman khawh i cu a ṭialtu cu ahodah a si timi hi confirm tuah khawh lomi, fehter khawh lomi cakuat a si. Mah kha zong kha hngalhfian a herh, a rak herh ngaingaimi pakhat a si. Cun Paul a si hrimhrim ko lai tiah an zumhnak pakhat a fehtertu ṭhan cu a chung bia hi kan luh tikah zeitluk in dah Hebru cakuat ṭialtu nih hin Hebru miphun biaknak hi zeitluk in dah a hngalh? Hebru biaknak cu Judah biaknak kan ti cang kha mu. Judaism hi fiang tein a hngalh. Cu lawng si loin Christianity timi Khrihfa sinak hi fel taktak in a hngalh fawn. A pahnih tein a hngaltu hi Paul lo cun um kho lo. Zeicah lamkaltu dang hi a ngaingai tiah Peter zong kha Galati cakuat kan rel ahcun Paul nih zei ti ti a sin. Peter kha Antioch khua i a rat tikah mawhchiat awk in a um caah zapi hmai bak ah ka sik ka mawhchiat a ti. Zei ruangah? Christianity timi hi a fian ding zat in Peter kha a rak fiang lo. Kha cucaah a mawhchiatnak si. Le cucaah cun Biakam Thar i Pathian nih a hleikhun in a hmanmi pa hi Paul a si. Zei ruangah dah a si ti ahcun Paul cu Judaism kha a dihumnak in a rak hngaltu a si lengah Damaska hauka ah Jesuh he an i ton tikah Christianity hi zeidah a si timi hi fel le fiang tein a hngalh ṭhan caah cu pahnih Judah biaknak le Khrihfa sinak cuai ah a thlai khotu hi Paul dah ti lo cu midang hi an um lo dah kaw tiah Bible scholar pawl nih hin an zumhmi si. Kei zong hi Bible scholar cu ka si bak lo nain ka si lo ka ti tikah ka sinak zawn zong cu a um kho ve men i cu zong cu Pathian dawtnak thawng si ko. Zeicah Bible cu kum 50 chung chun zan hlan in ka zoh i ka lehla ve i Bible sianginn zong ah ka kai ve i cun a biapi mi cu Thiang Thlarau lamhruaitu ka nei. Bawmtu Thiang Thlarau ka nei. Bible hngalhnak cingah hin number one a simi cu Thiang Thlarau a si. Zeicahtiah cun Jesuh nih khan Thiang Thlarau a ra lai tiah a chimnak paoh ah zeidah a chim? Cu Thiang Thlarau nih cun biatak chungah aan luhpi hna lai. Thiang Thlarau hi Pathian biatak kan hngalh khawhnak hnga ding caah bawmtu a rami si. Cu Thiang Thlarau kan i bochan lo ahcun Bible hi thluak hngalh lawng i hngalh a fawite. Atu in ka chim lengmang hi Laimi phun lakah Bible thiamsang an timi tam deuh hi Thiang Thlarau tel bak loin mah hi thluak theihnak in Bible an thei. No. Theih khawh si. Zeicah? Pathian nih khuaruah khawhnak cu a rak kan pek cu te. Kha khuaruah khawhnak thluak a kan pekmi hmangin Bible cu cawn khawh a rak si, theih khawh a rak si. Asinain a chung a chung bia taktak pem khawhnak cu Thiang Thlarau bawmhnak hau. Cucaah kan Laimi lakah degree sang sang a neimi cheukhat hi thluak thiamnak in thluak theihnak in Bible an theih nain an nunnak nih Pathian biatak hi a pemh ti lo. Zeicah bawmtu Thiang Thlarau nei lo. An rin ṭhan lo. Cucu atu Laitlang a ummi hruaitu tampi an si. Cu lawng si lo, atu i America i a ummi zong kha mu an si hrimhrim ko lai. Cucaah dah kaw bia le lam pek a chim lengmang hi. Bawmtu Thiang Thlarau an nei lo ruangah dah kaw atu kan Kawlram dothlennak hna hi pasitor pawl nih biatak tein an luh hnawh hi. Khakha zei ruang kha an tuah? Oh, Thiang Thlarau thawng in Pathian biatak an pem lo cu te. Cucaah cun a lenglei lawng i Bible cawnnak hi theih timi a rak si lo ning kha kan hngalh chih zong a herh. Cu ruangah kei zong Pathian dawtnak in ka hrin ṭhan hnu lawnglawng kei cu thiang Bible ka rel. Thiang Thlarau nih a ka umpi hnu lawng ah Bible ka rel ve tikah cucaah cun Bible cu ka lo hma bak si, ka rian si. Kum sawma ka rel. Cucaah ka pumpak zumhnak zongah Hebrew cakuat hi aho cakuat aho ṭialmi dah si lai tiah na zumh an ka ti si cun Paul hi za ah 99 in ka zumh ka ti lai. Pakhat te cu tang ve rih ko seh mu. Zeicah Bible ah aa ṭial lo caah. Aw, ka zumh bak pawl hi si lai ti ka zumh. Le cuticun hi cakuat ah hin zei ruangah dah kalpi kan duh hna tiah cun Hebru miphun hi anmah Hebru biaknak Judaism ah an chuah kha tein a ṭhang lengmang i an thi le an sa vialte run in Hebru biaknak aa ṭhanpi mi an si. Asinain Pentecost ni i Thiang Thlarau a rak tlun hnuah Biakam Thar timi zaangfahnak thawngṭha bia timi kha aupi a hon si tikah member sawsawh lawng hmanh si loin Hebru biaknak i an hruaitu lakah an tlangbawi tampi zong nih zumhnak kong kha an cohlan ve tiah lamkaltu ah kan hmuh kha. An hruaitu tiangtiang in an hun cohlan i cun a donghnak ah atu ka chim lengmang mi Paul zong hi amah nak hi Hebru biaknak a ṭanhtu cu an um bak lo. Amah bak zei a chim kha. Zaangfahnak tein Galati dal khatnak te kha Paul hi zeitluk in dah Hebru biaknak hi a rak ṭanh timi amah nih a, a ṭialmi kha van rel ta law. Galati dal khat caang 14nak. Galati dal khat caang 14. Caang 14. Dal khat caang 14 te. Hmm. Caang 13 khan rel ko. Zaangfah tein caang 13 khan rel ko. Okay. Judah biaknak ka rak ṭanh lio ah khan tindah ka umtuning a rak si kha nan theih cangmi a si ko. Pathian Khrihfabu kha ka rak hrem hna i hrawh awkah fak piin ka rak i zuam. Judah phung ka zulhnak ah khan ka ṭhirual Judah mi kha. tampi ka lonh hna. Anmah nakin kan pupa phung kha fakpi in ka ṭanh deuh. Kha ruat hmanh u. Judaism timi kha Paul nih zeitluk in dah a rak ṭan? Amah bak nih hika ah a ṭial i Kalemi Baibal ahcun zeitintiah Judah biaknak ah hmasa ka nuncan khat tluk in Pathian kawhra ka serhsat ning le hrawh kaa zuam ning kha nan theih cang. Kan pupa hna chanmi phung ah a hleihluat in kaa zuam i Judah biaknak kat ah ka ṭhirual ka phun hawi tampi ka chawh kanh hna. Chawhkanh timi cu an hmai bak ah ka chuak tinak si. Cu ruangah Judah biaknak ah hin ka hmai ah chuak men um lo. Ka chawhkanh dih hna. Tiah a rak ti ṭhan i. Cu lawng si loin Filipi dal thum ah khan zeidah a ṭial ṭhan ti cun keimah nih ka van rel ko lai mu. Cang nganak ah Niriat ni ah cuarpartan Israel mi hrinthlak Benjamin tefa Hebru Hebru mi hrin ka si. Hebru mithiang ka si tiah Lai Baibal ta ṭial. Nawlbia ah Farasi ka si i zuamnak lei ah kawhhran sehsattu ka si. Nawlbia dinnak ah cun dotla ka si. Vawlei cungah hin nawlbia ah do ka tla ti khomi cu Paul lawng a si lai tiah an ti tawnmi si. Amah bak nih nawlbia zulnak cun do ka tla. Do tla sullam cu sawi awk um lo bakin nawlbia hi ka zul dih. Asinain a tangah ka van rel thluahmah nik lai mu rak ngai hmanh u. Asinain ka ca i miaknak ding a simi kha Khrih ruangah sunghnak ah ka ruah dih. A si taktak ko, a lian a nganmi ka Bawipa Jesuh Khrih hngalhnak ruangah thil vialte sung cikcek ah ka ruah dih hna i a si zeizong vialte hi ka sung cikcek. Khrih kha ka biakmi a si khawh nakhnga thil dang vialte cu hmunthur ah ka rel dih hna. A mak lawlaw mi si. Hika ah Paul nih tette khanmi cu a mak taktak. Judah biaknak hi ai zuamnak le a hngalhnak vialte dotla ka si tinak vialte cu a donghnak ah Jesuh Khrih ka van hngalh ahcun aw kha vialte ka hmunthur ah ka rel. Ka sung cikcek kha cu poi lo. Ka minthannak ding zong ka sung. Ka hlawknak ding zong ka sung. Mi nih an ka upatnak ding zong ka sung dih. Sung cikcek ah ka rel dih hna. Judaism kha Paul tluk i a thei i ai zuammi zong an rak um lo. Asinain kha vialte kha Jesuh Khrih hngalhnak ruangah ka sung dih ee tiah van ti caah hi Hebru cakuat ṭialtu hi Paul hi a si hrimhrim ko la ti hi cu keimah pumpak zumhnak hna hin ka zumh taktak i asinain phungchimnak ah Hebru cakuat a ṭialtu nih ti cu kan hman lo khawh si lo i Paul nih kan ti ti lo i Rom cakuat ahcun Paul nih kan ti, Korin cakuat Paul nih kan ti, Efesa cu Paul nih kan ti nain Hebru cakuat ahcun Paul nih kan ti thiam ti lo i Hebru cakuat ṭialtu nih kan hei ti ko i cucu thil umtuning a si kha tuzing ah na thar in kan hngalh a herh tak tak si. Le cuticun hi Hebru cakuat hi zei ruangah dah ṭial a si timi te kha a ruang kha tawi tein kan van zoh ta rih lai i a ruang hngalh khawhnak cu dal nga caang 12 ah khan a um i A ngan panga, a hme. Nannih cu dal le caang hi nan ti tuk setsat lo i a ngan le hme nan ti rih i. Ka Halkha zong ah hin a ngan a hme timi tampi um ko rih. Zeicah Laimi nih kan rak ti hmasatmi cu a ngan a hme ti kan rak ti. Asinain atu hi CACC pawl nih a ngan a hme ti ti hlo law a dal a caang nan ti cang lai an ti tikah CSCC cu an hrin ṭhan bak lo nain Laica kong ah an chimmi cu ka hei zulh pah ve ko. Kei cu a caan caan ah hotu le nawl ngaih hi a ṭha ka ti. Laica kong i ṭuanvo a latu an si caah anmah ti ning cu ṭha ko ka ti. Cucaah cun phung ka chimnak paoh ah a hme a ngan timi ka chim bal ti lo i a hme a ngan timi hi cu biakam hlun a si i a dal a cang timi hi biakam thar a si ka ti tawn hna i cucaah cun a ngan panga a hme 12 te kha van rel hmanh law a sullam ṭha tein ngai hmanh usih mu. A bia kha ṭha tein ngai hmanh usih. Nannih cu saya hmanh si awk nan si cang nain Pathian bia cawnnak hmasa bik chimtu saya kha nan herh rih. Rawl taktak ei kha nan cu cang, sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding ko rih. Oh, kha. Hi nih hin a langhtermi cu Hebru cakuat ṭialtu nih hin zei ruangah dah hi cakuat hi a ṭial? Zeidah aa tinhmi ti kha hi nih hin a langhtermi si. Cucu zei ti ahcun nannih cu saya hmanh nan si cang awk a si nain a ti. Cozah sianginn ah mi nih kum hra a cawn ahcun tanghra a awng cang lai tinak si. Tangkhat in a cawng i tanghra tiang cu kum hra sei si seh law cuticun tanghra a awn ahcun siangngakchia kha zeidah ai can ti ahcun cawnpiaktu ah saya ah ai cang. Cucu atu i Hebrew cakuat ṭialtu nih nannih cu saya hmanh si awk nan si cang nain kha kum hra sianginn ah nan kai i tanghra si in siangngakchia si ti loin saya cawnpiaktu hmanh si ding nan si cang nain ziah atu tiangah tangkhat cu nan cawn ko rih. Kum hra sianginn kai i tangkhat ah i hel peng cu a mak taktak mi si. Kha ṭha tein ruat hmanh u. A tangah a van fiantermi cu rawl ei nan za cang nain ziah hnuk theu cu nan din ko rih. Hmm. Minung sinak ah kan nu le hnuk hi kum khat tiang din cu poi lo an ti atu sibawi te zong nih kum khat tiang hi cu nu nih an a fai hnuk a din a ṭha ko kum khat cunglei cu hnuk a din zongah a caah ṭhatnak a tlawm tuk cang zeicah rawl ei hram a thok ding si Cuticun Hebru Khrihfa hna hi rawl ei an cu tuk cang. Saya zong si ding an si cang. Asinain tangkhat an cawng rih ai. Hnuk an ding rih ai. Cucu zei ruangah timi kha Hebru cakuat ṭialtu nih a hngalh fianmi cu a mak lawlaw. Zei ruangah dah Hebru mi hna cuti an um? Hebru zumtu, Hebru Christian pawl hi zei ruangah dah rawl ei an za cang nan ei duh lo in hnu an din rih? Saya si ding an si cang nan zei ruangah dah saya van chim loin tangkhat an cawn ko rih? Kum hra hra na tangkhat cawn cu minung lei sinak ah a si duh bak. Khakha Hebru cakuat ṭialtu nih hin a hngalh. A thlarau mit a fim ning ka ti tawnmi cu Hebru cakuat ṭialtu thlarau mit a fian ning cu. Cuticun zeidah a hmu? Amah zong hi Paul a si ahcun amah kha Hebru mi bak a si. Paul cu Benjamin miphun bak Hebru mithiang ka si a ti cang kha Filipi kan rel cang kha. Le cu Hebru mi pa a simi nih hin a Hebru hawi Khrihfa hna kha a zoh lengmang tikah zei ruangah dah an ṭhan khawh lo? Saya si ding kha zei ruang ah tang khat an si rih? Rawl ei a cu cang ko mi kha zei ruang ah hnuk an din rih? Timi hi a hmuh tikah ee hi hna hi an ṭhan khawh lonak a chan hi zeidang a si ṭung lo. Khrihfa an si hlan ah an rak umnak hmasa Hebru biaknak nih pei a ṭemṭawn hna hi ti kha hngalh cang. Khakha an ṭhan khawh lonak a dawntu cu Judaism kha a si. Zoh u, atu lio kan ram hna in ṭha tein zoh u. Kan Baptist pi zong hi Laitlang Baptist a tam cem. Zei ruangah dah nihin ni tiang i khamhnak biatak, hrinṭhannak biatak hi a hngalh lo ti ahcun Hebrew biaknak a simi nawlbia kha pei aa kalpi cu. Cucaah Laimi khamhnak hmuhnak a dawntu cem cu nawlbia si. Zeidang si lo nawlbia si ko. Nawlbia cu zei? Nawlbia cu pahnih lawng si. Zeidah si? Sualnak tuah hlah. Ṭhatnak tuah. Kha tuahsernak timi nawlbia kha Laitlang pumpi ah an i cawnpiak tikah atu ah kannih evangelist pawl nih na tuahnak thawngin khamhnak na hmu lai lo. Khamhnak cu zaangfah zumhnak thawng si timi kan van chim tikah khakha atu tiang ai pai. Ai pai cuahmah rih ko atu zong ah hin. Zeidah ai paihnak? Cu nawlbia tuahsernak i khamhnak hmuh ai timmi paoh nih cun khamhnak hi a tlau kho. Kan sual tikah a tlau. Kan ṭhat lo tikah a tlau lo ti an kalpi ai. Cucaah khamhnak a tlau kho tiah a timi Laimi lakah mi za ah 70 cu khamhnak a hmu lomi, a hrin ṭhan lomi an si tiah ka ti tawnmi. Zei ruangah? Kan i cawnpiaknak hi Judaism a si. Nawlbia a si. Kha kan Laitlang atu ai pai cuahmah mi si. Tha tein ruah hau. Le cu ti cun Hebrew cakuat ṭialtu nih hin zeidah a thlarau mit in fel tein a hmuh? Ka miphun hawi hna hi Jesuh an zumh cang ko, khamhnak an co ko, an hrin ṭhan ko. Asinain zei ruangah dah rawl ei an cu cang, saya zong si ding an si nain rawl ei kho lo hnuk an din rih i saya cu van chim lo tang khat an um rih ti kha a van hmuh tikah zeidah ṭemṭawntu, zeidah Hebrew Christian pawl hi ṭhannak ah a dawntu zeidah si timi kha a hun hmuh tikah zeidah a hmuh? Ee, an biaknak hlun nih pei a ṭemṭawn hna hi. Judaism, Hebrew biaknak nih pei a ṭemṭawn hna i an Khrihfa nun an ṭhan khawh lo hi ti ka hmuh cang. Kan Lairam kong ka van chimmi hi ka van peh ta lai mu. Lairam Baptist pi cu nawlbia tuahsernak in a kal i cu ruang khamnak a hmu kho ti lo. Khamnak hmu hi ai har tuk. Cu lawng si lo van ruat hmanh u. Khamnak a hmu cang kan timi zong hi mu a piangtharmi zong hi Laimi cu kan ṭhannak a kan dawntu bik pakhat zei kan hrin ṭhan hnu zongah Sabbath kan ul a hau rih hna ti hi zo. Atu kan hnunglei hna khan Salen khua ah Laitlang Sabbath a ulmi vialte kha Lanhtak tho an tuah ciammam i zarh hnih an rau. An va hruh khawh ning cu hruh ka ti ti khan ngaithiam mu pumsan ka chimmi si lo. Thlarau lei an va hruh khawh ning cu zeidah si? Sabbath ul timi cu mu zumtu Khrihfa an si hnu ah Judah biaknak ah an kir. Hebrew cakuat bak bak hi kan Laitlang Sabbath pawl zong an tannak rak si ai. Cucaah kan hrin ṭhan hnu hmanh ah hin Judah biaknak hlun Judaism ah kan kir a si ahcun Sabbath ul a herh timi vialte zong hi Judaism ah an kir a si ko zeidang a si lo. Cu e khai a dang chim a hau lo. Judah biaknak ah an kir. Zeicah Sabbath cu zei? Judah biaknak si. Judaism si biakam hlun si. Biakam thar ah cu zei? Biakam thar ah Sabbath um ti lo. Zeicah Jesuh thihnak na thawh ṭhan hnu ah Jesuh zumtu Sabbath an ulnak Bible ah pakhat hmanh um lo. Jesuh thawhṭhan ni ah an i pumhnak hi Bible ah voi nga a um. Sabbath ah an i pumhnak a voi voi khat hmanh um ti lo. Zeicah? Biakam hlun kha a dong. Khrih ah a dong dih. Khrih in biakam thar a chuak. Cu biakam thar ah kan um ahcun biakam hlun ah kir ti ding kan si lo ti kha kan hngalh. Cuticun kha hi Hebru zumtu Khrihfa hna hi zeiruangah dah an thlarau lei nun a ṭhan khawh lo ti ahcun Khrihfa an si hlan ah an rak umnak hmasa Judah biaknak Judaism nih khan a ṭem peng hna caah a si. Khakha Hebru cakuat ṭialtu thlarau mit nih fel tein a hmuh tikah kha a ṭemṭawntu hri vialte kha pakhat hnu pakhat in a chah cuahmah ko i Cucaah dah kaw Hebrew cakuat hi zoh ta ko usih ka tinak si cu. Cuticun hi Hebrew cakuat hi Biakam Thar lakah Kawl holh, eh, Mirang holh ka hlan ahcun specialize ka tuahmi cauk si. Zeiruang ah specialize ka tuah tiah cun dal ruk caang li in caang riat kha Hebrew dal ruk caang li in caang riat kha Laitlang ah khamhnak a tlau kho tiah a titu Laimi kan pale tam bik nih an an sut tungpi a si. Laitlang ka kalnak poah ah hin hi Hebrew cakuat ah ngaihchihnak a kirpi ṭhan khawh an si ti lo a ti ko hi teh. Cu ruangah a tlu cangmi cu ngaihchihnak a kirpi ṭhan khawh an si ti lo a ti hi. Ziah an tlau lai lo timi hi an sut tungpi kha a si. Mah khakha an ka hal tikah a ruah awk ka rak hngal hrim hrim lo. Ka chim fiang kho bak lo. Cuticun fiang lo piin keimah zong ka um, a haltu zong an um. Cucaah cun Pathian zaangfahnak thawn Bible sianginn ah ka kai i Bible sianginn ka kai lio ah hin Bible sianginn ah cauk chiahnak library ah rianṭuan khawhnak nawl an ka pek. Ka lawm ngaingai. Nikhat ah ṭham hnih lengmang, nazi pahnih chung lengmang library ah rian ka ṭuan. Zing ah voikhat, zan le voikhat ka ṭuan i cu library ah rian ka ṭuan lio ahcun Hebrew hrilhfiah hi ka rel dih. Vawleicung i Bible scholar pawl i Hebrew hrilhfiah an ṭialmi hi ka, ka hrelhmi um hrimhrim lo ka rel. Asinain ka lung hi a fiang kho hrimhrim lo. Asinain Bible sianginn ka kai, ka, ka lim hnu tu ah Bible hrilhfiahnak kha phun hnih atu hi kaa neih i Tyndale Commentary le William Barclay hrilhfiahnak hi tling tein ka nei. Atu i ka ṭhutnak hnunglei hi hi ka cabu ka bizu i ka chiahmi ah khin an um ko khi. Cu cu thap tein Bible sianginn ka ṭum hnu ah ka zoh ṭhan tikah ka lung a pem ai. Cucu ka lung a pemtertu cu zei? Hebrew cakuat hrilhfiahtu vialte nih biahmaiṭhi ah an ṭialmi cu zeidah si tiah Hebru cakuat tawh cu deuh a si. Mirang holh in better. The key of Hebrew is better an ti. Mirang holh ah. Hebrew cakuat hi a tawh onnak cu better timi deuh ti si ee timi kha ka van zoh ciammam i aw a rak si tak hi teh ka ti i cuticun Hebrew cakuat kha Mizo holh bakin ka rel ṭhan i hi Mizo holh i ka relmi Bible cu tu tiang ai kai nom hi hi Mizo nih cun deuh timi cu zawk an ti. Cucaah cun Hebrew cakuat ah hin deuh timi zawk timi hi zeizat dah um timi kha hi ka rel i zawk timi ka hmuhnak paoh number one ka pek. A tangah zawk ka hmuh ṭhan i number two ka pek. Duhsah tein ka rel i zawk timi paoh number ka pek thluahmah i dal 13 a si i cuka zawk timi hi Hebrew cakuat ah zeizat dah a um timi kha fel tein ka hngalh i hi a donghnak ah Hebrew cakuat ah zawk timi cu 46 timi kha ka Bible atu Mizo Bible ka rel mi um ko rih. Cuticun hi Hebrew cakuat hi Biakam Thar cauk lakah specialize ka tuahmi si. Hebrew cakuat ah na na cun mu a dang ah ka ti lo. Vawlei cung i zei bantuk scholar zong Hebrew cakuat ah cun ka ṭih ti lo. Pathian zaangfahnak thawng si. Porhlawt ruam kainak in ka chimmi si lo. Pathian zaangfahnak in ka thei. Cucaah dal ruk caang li i caang riat hna kha khamhnak tlau khawh an timi hi a rak si lo ning kha za ah za ka hmuh cang. Za ah zan ka rak hmuh cang. Cu ruangah cun tutan ah hin zeikhom hmanh siseh law hi Hebrew cakuat hi van zoh ta hna usih ka ti duhnak chan hi Laimi kan tannak bik zong hi biakam hlun le biakam thar kan fonh caah a si. Biakam hlun timi cu zei? Nawlbia. Nawlbia cu zeidah a si? Sualnak tuah hlah, ṭhatnak tuah timi kha nawlbia si. Ṭhatlonak vialte hrial i zuam, ṭhatnak vialte tuah i zuam. Kan tuah khawh te si le kan thlarau van ah kai te lai. Kan tuah khawh lo si le hell kan kal te lai. Cucaah kan nun chungah khamh i hngalh khawh si lo. Kha Laimi theology cu mah kha si. A poi ning a poi ning cu kha kha biakam thar a si hrimhrim lo. Biakam hlun si. Cucaah cun Laimi cu biakam thar ah kan um rih lo. Biakam hlun ah pei tu kan um ko cu. A rin ṭhan rih lomi kan Lairam Baptist pi cu vom ko rih seh. A rin ṭhan cangmi lila zong nih pei Sabbath le herh rih an rak ti rih cu. Kha. Biakam thar ah a kal cang i Jesuh Khrih zaangfahnak thawngin khamhnak ka hmu ka rin ṭhan an ti ko nain khamh ka si ka hngalh an ti ko nain pei Sabbath u le hel rian ti ṭhan cu kha an kir ṭhan ai. Cucaah cun Laimi sining ka zoh ka zoh ah hin hi Hebrew cakuat hi a thar in Laimi nih kan cawn a hau ṭhan ee ka ti. Kan hnunglei ah khan Hakha i kaa pumhnak Gospel Baptist Church i nubu hna nih nubu sihawhnak in Hebrew cakuat hi kan cawnpiak ko an ti ah kaa lawm taktak. Zarh khat bak kan cawng. A ṭhat khawh ning a ṭhat khawh ning oh hitihin maw Hebrew cakuat hi a rak um an ti si ee. Tutan ah hi Ah, Lungmili Ministry hmangin Hebrew cakuat kan van zoh ṭhan dih cu kaa lawm taktak. Laimi kan tannak bik pakhat kan hngalh lai. Cucu zei? Kha ka van nolh lai mu. Hebrew cakuat ṭialtu pa nih hin a ṭial chan taktak a kawltung hi zei kan ti ahcun biakam thar a simi Zumhnak thawngin khamhnak co timi biakam thar i kan um hnu ahcun biakam hlun timi nawlbia tuahsernak thawng i khamhnak hmuhnak ah khan zeiti hmanh in kir ding a si ti lo. Biakam hlun biaknak kha zeiti hmanh in kan ca hman ding um ti lo. Kan cu biakam thar kan si. Cucaah zei ruangah dah biakam thar nan um hnuah biakam hlun nawlbia hlun nih an ṭem hna? An phung hlun nih a ṭem hna. Hebrew mi cu an mawh lo cu mu. A ngaingai te an mawh lo. Zeicah? A kum in kum thong li reng lo pei. Biakam hlun an rak kal cang cu. An pi le an pu chin in an rak i sanh chinmi cu pei si cu. An thi an sa vialte le an chanpi cu. Cucaah cun Jesuh Khrih an zumh hnu ah phunghlun nih a ṭem rih hna timi an mawh lo Hebrew mi cu. Khakha Hebrew cakuat ṭialtu nih a hngalh. Asinain thannak a dawntu a si ti a hngalh caah kha a ṭemtu hri kha pakhat hnu pakhat in a chah cuahmah ko. Kannih Laimi zong hi a kan ṭemtu hi zeidah a si? A tuah Khrihfa kan si hnu ah mu a kan ṭem ṭawntu. A bik takin atu ka umnak Hakha khuathar hna hi mu. Zei nih dah ṭem hna? Lai phung bak nih a ṭem hna. Hakha khuathar cu mu Khrihfa zong an si ti lo. Lai phung an kir bak. Thih ni khua hna hin a khuaruahhar taktak si. Lai phung pakhat atu hin ka. Cu ruangah cun kan Lairam Khrihfa zong hi atu hi Lai phung nih a kan ṭem cuahmah ko i kan Khrihfa sinak ah ṭhannak ding ah a kan dawntu ah kan phung kan Lai phung hna cang. Cucaah kei cu fel tein ka chim ko. Hakha khuathar zong ah hin ṭha tein ka chimmi cu kei cu Lai phung ka zul lo. Mirang phung zong ka zul lo. Minak phung zong ka zul lo. Zei phung hmanh ka zul lo. Ka zulmi cu Bible si ko. Kei ka zulmi cu Khrihfa phung si. Khrihfa phung ka zulmi hi mu Lai phung nih a donh ding a si ahcun kha Lai phung kha ka hlawt bak. Ka ka nupi man hmanh ka man duh lo kei cu. Nupi man ai phiat mi cu keimah lawnglawng si. Zeicahtiah cun ka nupi ka rak hal lio ah hin an rak hal i Khrihfa upa pawl nih kha man man kong an chim cang tiah an ka chim i e si maw man an hau ahcun ka ṭhi lai lo va chim hna u. Zeicah thil cawk kai tim lo nupi pei ṭhit ka tim cu thil ka cawk ahcun a man ka pek lai. Nupi cu minung a si i thil a si lo. Thil cawk kai tim lo eh nupi neih pek ai tim cu a man a um ding cun ka ṭhi bak lai lo. Zeicah minung nih man a ngeih ding si lo. Vawlei cung i thil vialte a hme bik ṭhim tiang in zeiruang dah man a ngeih? Minung kan um caah pei thil vialte nih man a ngeih cu. Thil vialte a ngeitu minung hi man kan neih ahcun minung kan sinak pei kan thlak hi minung kha thil ah kan i ser cu. Cucaah thil ka caw lai lo, nupi neih ka tim. Cucaah va chim u law man an man an ti ka, ka ṭhi lai lo ka ti. An va chimh i eh a si le amah nawl si ko ne sen ti na nupi man i fang khat hmanh ka man lo. Nupi fang khat mah man lomi keimah hi ka si men lai ka ti. Ka fanu zong va ngei i fang khat man a man ka la lo. Minung nih man ngei phung si lo. Kha. Lai phung ah cu mane, pu mane, ni mane, ṭang mane timi vialte phun thawi timi vialte. Lai phung in ka kal lo kei cu Khrihfa phung in ka kal. Ka ti tawn. Cu ruangah kan phung nih hin Khrihfa kan sinak a kan ṭem tawn i atu Hebrew cakuat timi zong hi Hebrew mi zumtu hna Khrihfa hna cu Khrihfa an si hlan i an Hebrew phung nih khan Khrihfa an si hnu a ṭem hna i an ṭhang kho lo i rawl ei an cu nain hnuk lawng an din rih. Saya si ding an si nain tang khat lawng an si rih. Kha ruangah khakha Hebrew cakuat ṭialtu nih a hngalh i kha an i ṭemnak hri vialte kha pakhat hnu pakhat in dal khat hnu dal khat in a chah a chah a chah a chah sai. Khakha a si caah Hebrew cakuat hi kan cawn a herh ko tiah ka tinak a si. Cuticun tuzing cu a bia ah kan lut manh lo nain aa tinhmi Hebrew cakuat nih aa tinhmi zei set dah ti hngalh ahcun mu a chung bia hi cu nihnih a kan lim manh ko lai. Zeicah? Hebrew biaknak hri an i ṭemnak vialte a van chahmi pakhat hnu pakhat kan zoh lai ah lim si ko. Cuticun Hebrew Khrihfa hna cu a ṭemṭawntu Hebrew phung hlun kha a chahpiak dih hi tuk ahcun an sa a long cang i cuticun ṭhang an ṭhang kho cang zumhnak ah an phung hlun nih a ṭem. Cucaah kan nih Laimi zong kan phung hlun nih a kan ṭem. Cun Laitlang Baptist vialte cu biakam thar a um lo in atu biakam hlun ah kan um. Nawlbia in kan kal. Nawlbia timi cu tuahsernak. An ka cun tuahsernak in khamnak hmuh kan i tim an ti lo. Asinain practically an kalnak ah tuahsernak bak in khamnak hmuh ai timmi timi cu za a za fiang. Zeicah? Zei nih dah fianter? Ṭhatnak kan tuak i a si le Pathian nih cuai a kan thlai te le bia kan ceih te lai i kan ṭhatnak a tam si le van kan kai lai. Kan kan ṭhat lonak a tam deuh si le hell kan kal lai. Kha Cucaah cun atu nun chungah khammi ka si ti hngalh khawh a si lo. An hei ti sap bai. Cucaah cun khamnak zong a tlau kho an ti. Zei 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 dah a tlaunak cu kan ti tikah sualnak kan tuah tikah a tlau kha. Sualnak tuah ruang i a tlau ahcun ṭhatnak tuah ruang a tlau lo si lai i. Cucun khamnak cu tuahnak le tuah lonak ah a um cang. Cucu biakam hlun si. Cucu Laimi za ah 70 atu hi kan tannak si rih. A kan ṭem bak. Khamnak hmuhnak ding zong a kan dawntu bak. Cucaah hei Hebrew cakuat hi ṭha tein kan cawn a si ahcun kha vialte zong kha kan hngalh dih ko lai. Le cucaah kan cawn cu a herh ko tiah biakhiahnak ka van tuahnak kha si. Tuzing cu a biahmaiṭhi, a umtuning, a sullam kan hngalh cang i thaizing ah Pathian nih caan rem a kan pek a si ahcun a nuam tuk cang lai. Zeicah Hebrew cakuat ṭialtu nih cun dal khat hnu dal khat in a ṭemṭawntu hna hri kha a chah cuahmah ko i khakha kan hngalh a si ahcun kannih kan ca zongah hin san a tlai tuk lai ti hi ka hmuhmi a si caah cawng dingin ka tinak kha a si. Ka zei khom man seh atu zing cu atu hi suimilam 8 bak kanmah lei kam ah a si ve cang i kan caan a tling ah ruat u sih law Pathian nih rem a ti a si ahcun thaizing hi a chung bia kan lut lai. A chung bia zong kha va rel cang hmanh u. Atu a umtuning Hebrew cakuat nih aa tinh umtuning kha nan hngalh ahcun mu. Oh, sorry, tlawmpal te. Hebrew cakuat to cu deuh ti si kha mu. Deuh ti cu a sullam cu mi pakhat lawngah thil pakhat lawngah deuh a um kho lo. Atu ah keimah lawng ka um i deuh a um kho maw? Um kho hlah. Ka pawng ah hin mi pakhat um seh law ahodah a ngo deuh, ahodah a nak deuh, ahodah a thau deuh, ahodah a der deuh kha. Deuh timi hi thil pakhat lawngah a um bal lo. Market kan kal tikah sa phun khat lawng um seh law, arsa lawng um seh law, deuh um kho lo. Voksa te hna, ngasa te hna, cawsa te hna, a zei deuh dah kan cawk lai? Ngasa maw, voksa maw, ha, a zei deuh, a zei deuh dah? Thil kan cawk tik zongah pakhat lawng ah deuh um kho lo i pakhatnak tam um tikah kan duh deuhmi kha kan thim. Deuh, deuh timi paoh cu cuaithlainak si, cuaithlainak biafang. A zei deuh hi dah, a zei deuh hi dah te cuaithlainak si. Cucaah Hebrew cakuat timi cu cuaithlainak cakuat a si. Zeidah a thlai? Judaism and Christianity. Judah biaknak le Khrihfa sinak kha cuai a thlai. Biakam hlun le biakam thar cuai thlainak si. Cucaah Leviticus kan cawnmi tlangbawi rianṭuannak vialte le biakam thar tlangbawi Jesuh nih rian a ṭuanmi cuai thlainak si kha. Cucaah cun Hebrew cakuat cu cuai thlainak a si caah khakha Pathian nih rem ti ahcun thaizing in thlaihram kan thawk hna lai i a Bible a thlaimi te kha zoh hram kan thawk lai tinak si. A thlaitu cu kanmah si loin Hebrew cakuat cel a thlai cangmi kha kan zoh lai. Cucu thil umtuning a si caah ṭha tein an chim lengmang bantukin mi tampi nih an zoh khawh zong a biapi i nan i zuam cio lai i share zong kha nan i zuam cio lai. Laimi tam bik nih an theih zong a herh ngaingai mi si. A hrin ṭhan rih lomi chinchin nih nawlbia i khamhnak hmuh ai timi nih an theih a hau. A hrin ṭhan cang i Sabbath ul a herh rih timi te hna zong an theih a herh tuk. Ha thaizing lei in kan zoh te hna lai. A ṭha tuk Pathian nih kan dihlak caah than thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Ka pa a ṭha taktak kan lawm tuk. US ummi ramdang ummi nih cun kan fiang chinchin lai a sullam cu thil pakhat kan cawk tikah khin instruction timi um kanmah tein te assemble kan tuah ding si ahcun ihkhun kan cawk zongah TV kan cawk zongah a cawk bak lawng kan cawk i kanmah nih khan instruction ṭha tein kan rel lo menu ṭha tein kan rel lo ahcun kan duh ning paoh kan bunh le a donghnak bik bunh dingmi hna kha a hram a thok bik kan bunh ah kan cun khi zei kan ti lai kan har ngai. A phi cu kan chuah khawh ko kan bunh khawh ko natein minute 30 ro dingmi hna kha nazi pakhat le cheu hna kha kan va rau tawn. I atu zong kha keimah nih ka zoh na ahcun zarhkhat hrawnghrang kha Hebrew zong hi zarhkhat hrawnghrang tal cu kan rau te lai ti khan ka ruah nain ka pa nih khan a phoih dan le ṭha tin hitin hitin timi kha ningcang tein a van kan chim cang caah khan kan foih ngai ngai lai timi zong kha zumhnak ka nei. A ṭha taktak ka pa. Caan sau tuk mifim nih an chimmi cu thawngṭha chim a tawi bikmi pa nih hin nazi 24 chung hi khi zei ka ti lai prepare timhlamhnak a neih hnu ah nazi 24 chung timhlamhnak a neih hnu ah minute tlawmte ah khan a sermon kha a dih ti si. Sihmanhsehlaw sau ngang a chimmi pa kha preparation nei huaha lo in khan sau ngai a chim ti si le atu ka pa nih kum 40 kum 50 chung Hebrew a rak relmi vialte library chung i ti Hebrew fiannak a relmi vialte dahawh kan sinah hin ni hnih thum te ah bungh a kan tim hi. Cucaah cun aho paoh nih an theih khawh nakhnga ding caah a tawh fangpi a si timi thei buin khan share like kha kan bawm cio u timi zong kha thaizing ah kan tong te hna lai. Ka pa kan lawm tuk hringhran. Thla kan cam piak law tuzan ka program kan dihter ko lai. Oh, thla cam lai. Hallelujah, a thianghlim kan daw bik tu kan pa miphun ca na thimmi Abraham tefa Hebrew mi hna cu nangmah nawl biahlun ah saupi an rak um caah na fapa Jesuh Khrih vawleicung mikhamhtu ah na thlahmi biakam thar a sertu kha an hna nih a theih i an zumh ko nain biakam hlun ah an tang rih i biakam hlun phunghlum nih a ṭem hna caah thlarau lei an ṭhang kho ti lo timi hi Hebru cakuat ṭialtu hmangin nangmah nih na hngalh i cu a ṭemṭawntu hri vialte chat ding i na timhlamhmi hna tuzing ah a thar in kan hon theih tikah hin kan i lawm tuk. Kannih Laimi zong hi Biakam Hlun nawlbia nih a kan ṭem ṭawn caah na khamhnak co kho lun mi tampi thlanmual ah an liam. Atu zongah co rih lomi tampi an um rih. Na khamhnak a co ciami hmanh hi Biakam Hlun lei ah a kir aa timmi an um hnik. Cucaah cu thil vialte chungin kan luat khawh i nangmah biatak chungah kan nun i biakam thar fale hi biakam thar lawng ah kan ṭhan hi na duhmi si ti zong hi fel le fiang tein kan hngalh khawh nakhnga kan cawn ṭhan lai dingmi kan caan vialte zongah lam kan hruai hram. Sunparnak tu cu na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Ah, nan dihlak in mangṭha mu. Nan i tong ṭhan hna lai. Se thaizing kan i tong hna lai, nan dihlak mangṭha hna u.